Nir malä kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lɛr dan ban liŋ, ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Laŋkɛn, ci kɛn tekɛ duɔl matdɛ kɛ kui̱ kä kueny gui̱n mɛn dan ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ pay wɛrɛw. Ɛn mɛn dan ci kɛn kulɛ lat, go̱r jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi kɔn lɛr in kɔn tin ba nuŋ kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kɛ yɛ a gua. Banɛ lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ cäŋ kä wɛrɛw kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024. Banɛ cu rɛy lɛr kɛn ɛmɔ. Ca lat inɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, ca kueŋ piny ɛn ɣöö ci SPLM cikɛ tekɛ duɔl rɛy wec kä Nyirol kɛ nyuɔ̱thdiɛn kɛ ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ci kɛ mɔ gui̱i̱n mɔ kä thur nɛmɛ kɛn jäl kɛn kɛ biɛn ti dɛɛr. Ca lat ɣöö ci nɛy tin cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ro̱diɛn rialikä kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ jɛn pay wɛrɛw ɛn bëë ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca lat ɣöö ji̱ wec Nyirol County cikɛ mat dolä la̱t kä ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö ŋi̱eec kɛ kɛ a kuäär ni Salva Kiir Mayardit, la ramdan la ruec SPLM. Kɛ ɣöö ŋotdɛ ŋi̱eecɛ kɛ ci kɛn lat inɔnɔ. Ci kɛn lat ɣöö ŋotdɛ ŋi̱i̱c kuäär kɛ rɛy wec kä Nyirol County kä Jɔŋley kä Laŋkɛn Town kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Laŋkɛn. Ca duɔl ɛmɔ ca jɛ joc ɛ kua̱r tin te rɛy wec kä Juba kɛnɛ county ni kua̱r in kɔn te kä county ni kɛn diaal, cikɛ jek rɛy wec ɛn wi̱ni. Cɛ kuäär kiɛ commissioner Nyirol County, wun mi cɔal i̱ Bol Makuei, cɛ jɛ lat ni ɣöö cikɛ ro̱diɛn rialikä kɛ kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kä pay wɛrɛw. Alo kɛn i̱ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö bi kɛn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl cäŋ dan wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ lat. Cɛ lat ni ɣöö ca duɔl ɛmɔ ca jɛ joc ɛ nɛy ti cop kɛ ki̱thni ɛ wä nhiam. Kɛn nɛy tɔ̱ ca lat ɣöö te nɛy tin kɔn cieŋ lɔr baŋ thi̱n kä te kua̱r ti kɛ thi̱n nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Cɛ jɛ lat in commissioner in ɣöö ci SPLM cɛ tel communication kiɛ network cɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä ci kɛn rialikä ben ɣöö bikɛ kuän bi kɛn rialikä kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin luny jɔk kä kɛmni kiɛ guäth ti gööl ce̱tkɛ nɛy ti kɔn tin luny jɔk kä kɛmni diaal tin te kä East Africa. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ci South Sudan mëë cɛ tekɛ riɛk, cu tuɔɔk kä ɣöö ci nɛy diaal cikɛ wä kä kɛm. Ɛn täämɛ nɛy ti kɔn ci loc rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö ci SPLM party kiɛ buɔ̱n ɛmɔ cɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ kɛ luäk kɛ kuän kiɛ bɛ kɛ luäk kɛ tin diaal tin kɔn tin go̱r kɛn kɛ. Ɛ nyɔk ca lat ɣöö kɛn lät kɛn survey lo̱rɛ kɛn wec kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn tin thil duel bikɛ duel kiɛn bi kɛn kɛ cu lat. Ca lat ɣöö lät kumɛ SPLM lät ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ nɔnɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ŋotdɛ bi nɛy wä kɛ lat bä rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn kueŋ piny ɛnɔnɔ. Tol Ciek Jɔn ram kɛl mi la kuäär SPLM party youth kiɛ kuäär ɛn dan ɛn kɛp SPLM party. Cɛ lat ɛn ɣöö wec tëë kɛ mal kɛ ɣöö kɛn i̱ nhɔk kɛn mal ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn mi nyuuth kɛn Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn ɛ lat kɛ jɛ gua̱th dan ca duɔl mɛ ca jɛ duɔl thi̱n ɛ la duɔl matkɛ kiɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ nyuuth ɛ gɔaa rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan i̱ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kueny gui̱i̱ni ŋot tëëkɛ ŋuan ti thil ɛlɔ̱ŋ ti go̱r kɛn ɣöö dee kɔn la̱th lät, dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ kulɛ lat. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ɛn kumɛ SPLM-IO ci kɛn lat ɣöö ci kɛn bi te rɛy kueny gui̱i̱ni mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ci kɛn lat ɣöö ɛn kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ kɔr run 2. Ɛ lo̱ dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ jɛ lar ci ɛ jɛn luɔtdɛ. Bi nɛy kueny gui̱i̱ni mi nɛy lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kä guic SPLM party guic ɛn ɣöö kɛn tëë kɔn diaal tëë ka̱n la, tëë ca lat ba lat ka̱n kɛ la̱th lät. Kɛn ŋuɔ̱t diaal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ jɛn ruɔ̱n 2018, thilɛ ram mi ci kɛn diaal cikɛ la̱th lät. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kueny gui̱i̱ni cɛ bi wee wä nhiam ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Nɔmɔ jɛn dan ikɛ yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mi dan ŋuɔ̱t lɛt rɔɔdɛ, ci nɛy ti kä Nyirol County, ci lɔcdiɛn cɛ tɛth, gua̱a̱th ɛn dan ɛn ci kɛn duɔl ɛmɔ ci kɛn duɔl thi̱n, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ cäŋ dan ɛn wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ lat. A jɛ lɛ dan yɛ liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.